Okey, kita mulakan pelajaran hadis Riyadhus Shalihin, muka surat 295. Jadi mula dalam rangkapan yang kedua daripada atas tu, dalam kitabnya Fathul Bari. Fathul Bari ni, kitab ni banyak jilid. Kalau kita baca tu terdiri daripada hadis-hadis himpunan tu, hadis-hadis sahih. Tapi daripada Imam Bukhari pun ada kat situ, disebutlah Fathul Bari. Jilidnya banyak, lebih kurang setengah depa dia punya jilid buku tu. Tapi di situ kandungan hadis-hadis sahih. Baik, siapa nak mulakan baca sekarang ni? Silakan, dalam kitabnya. Okey, siapa? Rahimahullah. Rahimahu. Macam tu. Ya. Sikoh. Sikoh ni maknanya kepercayaan, ya. Sikoh tu mana orang yang perawi kepercayaan lah. Lagi? Ya. Sikoh. Syaz. Jadi dalam pertama yang dibaca ni sebenarnya hanya nak berkisar kepada mengenai kedudukan hadis ini. Jadi di situ yang dikatakan sebagai satu pertingkaian tentang yang dikatakan perawi sikoh atau sikoh ni mana perawi yang dikatakan boleh dipercayai. Jadi dalam hal ini yang pertama, maka dianggap sebagai satu hadis yang dikatakan syaz. Jadi perkataan syaz ini ialah dua hadis yang bertentangan. Boleh buat nota, ya. Syaz. Syaz tu ejaan syaz tadi dalam tulisan dia SYADZ. SYADZ. Arabnya Shim Alif Zal. Shim ada titik, Shim Alif Zal. Syaz. Jadi boleh catatkan dua hadis, nota. Dua hadis sahih yang bertentangan jika salah satu ada Ibn Zainal tak tulis nota. Tulis nota tu. Tulis nota tu, ya. Ini nota ni untuk tulis apa makna syaz tu, ya. Dua hadis sahih yang bertentangan jika salah satu
ada yang lebih kuat sanadnya daripada yang lain, maka yang kuat itu dinamakan mahfuz. M-A-H-F-U-Z, mahfuz. Arab dia mim ho fa waw, mim ho fa waw za. Bunyinya mahfuz, ya. Dan sambung, dan yang kurang kuat itu dinamakan syash. Dinamakan syash. Nah, tulis ikut buku tadi, ya, macam tu, ataupun S-Y-A-A-Z pun boleh. Syash, ya. Jawinya shim alif zal. Itu maknanya pertikaian tentang kedudukan hadis. Ini yang pertama, ya. Yang kedua, sambung. Kedua, Al-Hafiz menyatakan. Sambung. Ini sambung. Sambung bukan tulis. Baca sambung yang kedua. Ya. Mustarki, meminta orang yang diru'yah. Jadi apa ni, yang dalam bracket tu itu makna mustarki, ya. Yang dalam bracket tu orang yang diminta diru'yah, itu Arabnya berbunyi mustarki. Daripada ruqyah, ya. Ya, jadi dalam kedua pula ni ada orang minta dijampikan ruqyah, tu mana jampilah. Minta tolong jampikan. Ya, maka dibacakanlah jampian kepadanya. Satu lagi, ya, diminta jampikan tapi dia tidak menjampikan. Bahasa dia macam tu. Jadi orang yang tak menjampikan ni maknanya menganggapkan supaya orang yang dia minta dijampikan tu, ya, minta dijampikan supaya benar-benar tawakal kepada Allah, jangan ingatkan kepada orang yang menjampi, supaya benar-benar bertawakal kepada Allah. Kemudian orang yang menjampikan ini, contohnya dia minta tolong doakanlah, tolong jampikanlah, ya. Jadi jampi-jampi ni bukan jampi syirik lah. Jampi syirik dah lain ceritanya. Ni jampi yang macam mana Rasul sendiri pun mengajar menjampi. Jadi kedudukan ini tidak salah. Dia masih berada di dalam makam ihsan. Makam ihsan ni mana kedudukan yang masih baik lagi makamnya, ya. Begitu juga orang yang dijampi. Ya, orang yang dijampi itu juga, ya, adalah, ya, termasuk dalam perbuatan yang baik. Mana diminta tolong dijampikan, ya, ibarat sebagai contoh, ya, doktor terkadang dia sendiri tak dapat nak, ya, mengubatkan diri sendiri, ya, tapi diminta tolong kepada orang lain, ya, tolong ubatkan dia, ya. Ibarat macam itulah. Jadi tidak salah kalau seandainya ruqyah-ruqyah itu atau jampian-jampian itu memang
jampian bukan jampian syirik. Ya. Jampian yang datang daripada Rasulullah SAW, macam mana Rasulullah menjampikan. Sebab ada bab jampian yang Rasul juga menjampikan. Tapi jampian itu mestilah jampian yang sebaiknya jampian dari Rasul. Itulah jampian yang baik. Dan kalau bukan daripada Rasul, jampian itu adalah jampian yang tidak ada unsur-unsur syirik. Mana ini tahap yang kedua. Tahap yang pertama tu perbahalaan tentang perawi. Yang kedua ni perbincangan tentang ruqyah. Mana tentang jampian sama ada nak menjampi atau tidak menjampi. Jadi kalau orang yang mau tolong menjampikan pun itu masih dikatakan ihsan, masih baik. Jangan dipersalahkan. Jadi orang yang tak langsung tak nak menjampi, itu ada kaedah sendiri. Biar dia benar-benar tawakal dengan Tuhan, bukan dengan kita. Nanti diingat kita lah yang menyembuhkan. Salah. Okey, kata asing saya terangkan, an-nabiyyu, seorang nabi. Iaitu salah seorang daripada nabi yang diberi wahyu oleh Allah SWT berupa syariat dan diperintah untuk menyampaikan kepada manusia, dan dia disebut sebagai Rasul. Besok apa beza Nabi dan Rasul? Nabi, ia amal untuk diri sendiri. Rasul, tugas dia sudah wajib menyampaikan. Jadi, kalau dikatakan Rasul, dia juga Nabi. Tapi kalau dikatakan Nabi, bukan semesti Rasul. Itu kena tahu tu. Macam Nabi Khidir. Nabi Khidir contohnya. Dia beramal untuk diri dia saja. Tapi kalau orang nak belajar dengan dia tidak ada salahnya. Tapi dia tidak ditugaskan wajib menyampaikan. Itu Nabi. Tapi tiap-tiap Rasul itu adalah Nabi. Kena ingat tiap-tiap Rasul itu adalah Nabi. Dan tiap-tiap Nabi bukan Rasul. Contoh seperti saya katakan Nabi Khidir. Tapi Nabi Musa nak belajar juga dengan dia. Bagi Nabi Musa, dia tak nak kalah. Kalau boleh dia nak lebih daripada orang lain. Tapi Tuhan nak tunjukkan bahawa jangan nak menyombong dalam segi ilmu. Ada orang yang lebih pandai lagi. Itu Allah tunjukkan Nabi Khidir. Jadi Nabi Khidir ilmunya lebih tinggi pula daripada Nabi Musa AS. Sehingga Nabi Musa tak sanggup nak belajar dengan Nabi Khidir, tak tahan. Kerana ketinggian ilmu Nabi Khidir ni. Itu dia. Itu Nabi, bukan Rasul. Macam Musa, dia juga Nabi, dia juga Rasul. Rufi Ali Sawadun Azim. Mana diangkat kepadaku. Sawadun Azim. Itu maknanya sejumlah orang banyak. Mana diperlihatkan kepadaku sekelompok besar. Yang ini diperlihatkan kepadaku, kepada Muhammad ni, sejumlah orang yang banyak. Sawadun. Azim. Khodo. Khodo tu makna ramai. Maksudnya berbicara tentang sesuatu. Layar kuna. Ini yang mana ruqyah. Yang kita terjemah tadi, yang kita bahaskan dia, meruqyah, menjampi. Layar kuna maknanya tidak menjampi. Maknanya adalah mereka tidak membaca sesuatu pun untuk berlindung dari kejahatan yang telah terjadi atau yang akan terjadi. Contoh. Contoh yang bawahnya, yastarkuna, minta diruqyah oleh orang lain. Ingat tak kisah yang satu kumpulan, satu kaum yang didatangi oleh sahabat-sahabat Rasul, mereka tidak mau menerima sahabat-sahabat Rasul itu sebagai tetamu. Akhirnya ketua kaum itu telah disengat dan mereka minta dijampikan. Siapa-siapa yang tahu menjampikan. Jadi kalangan sahabat Rasul itu
mereka kata kami tahu menjampi, ya, dan kami takkan menjampi, ya, kerana kamu tidak mau menerima kami sebagai tetamu. Ya, kalau kamu nak minta jampi juga, ya, kami nak upah. Ya, mereka pun bersetuju untuk bagi upah beberapa kambing. Itu ingatkan kisah tu. Jadi sahabat ni pun menjampikan, ya, ketua kaum tu yang kena sengat. Lalu dibacakan Fatihah. Ya. Dibacakan Fatihah, diembuskan pada yang sakit tadi, maka elok orang tu. Maka sahabat-sahabat Rasul tu dapat hadiah beberapa ekor kambing, sehingga berjumpa dengan Rasul. Rasul pun setuju dengan jampian itu, dan Rasul pun minta bahagian upah tadi. Ini ia boleh, ya, dijadikan sebagai satu contoh, ya, adanya jampian yang, ya, yang tidak ada unsur syirik. Artinya kalau perempuan semua, contohnya, tak ada, ya, ayat yang teringat dalam kepala nak dijampikan, ya, jampilah dengan surah Fatihah. Tu. Kalau dah tak ada, tak terfikir ayat-ayat ataupun doa-doa mana nak dibaca, tak masuk dalam kepala, ingatkan surah Fatihah. Bacalah surah Fatihah. Ya. Bacakanlah, ya, pada air ke untuk mereka minum, ya, ataupun kepada yang mereka sakit. Bacakanlah Fatihah itu sebagai jampian. Sebab ada contoh, ya. Itu tak ada salahnya. Kalau tak ada contoh, tu memanglah reka-rekaan sendiri. Ambil ayat ni untuk jampian ini, ayat ni untuk jampian ini. Ini mereka-reka sendiri. Jangan berbuat demikian. Kita jadikan ayat Quran itu sebagai, ya, permainan. La yatatayyaruna, tidak bertatayur, tidak menganggap sial. Artinya tidak bersikap pesimis kerana melihat burung. Ya, mana tidak bersikap sial, ya, kerana melihat burung atau suatu yang lain. Jangan kita menganggap suatu itu satu kesialan. Ya, adanya burung masuk rumah, ya, bawa kepada sial. Ya, kita lalu ada ular melintas, kita anggap satu kesialan. Kita pegang pinggan, tiba-tiba terlepas, pecah, kita anggap ini ada terjadi satu kesialan. Jangan, ya, sampai kita terikut dengan bisikan sedemikian, ya. Yang mana doa untuk menghilangkan kesialan itu saya terangkan, ya, dulu, iaitu doanya Allahumma la khaira illa khairuka wala tayra illa tayruka wala ilaha ghairuk. Ya. Wahai Allah, tidak ada kebaikan melainkan kebaikan darimu, dan tidak ada kesialan melainkan kesialan darimu, dan tidak ada Tuhan selain Engkau. Jadi dalam, ya, doa itu adalah doa yang diajar oleh Nabi SAW, ya, dalam menghilangkan keraguan-keraguan bila kita, ya, merasa sesuatu yang menganggap bahawa ia berlaku satu dalam hati kita macam satu kesialan, ada terjadi benda tak baik, ya. Bacalah doa ini untuk menghilangkan keraguan itu, ya. Itu kalau kita menganggap satu kesialan. Tapi kalau kita, ya, bermimpi yang buruk, ya, paling berkesannya ialah kita bangun, ya, dan kita baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya. Kemudian kita hembuskan ke kiri 3 kali, atau ludahkan ke kiri 3 kali. Ya, itu akan menghilangkan kita punya mimpi itu, supaya tidak terbawa-bawa sampai, ya, kita tak dapat nak buat kerja lain, ya. Jadi kita bacalah auzubillahi minasyaitonirrajim, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam, dan ludah
arah ke kiri 3 kali, ya. Bukan ludah betul lah, ludah-ludah ya angin, ya. Ke kiri 3 kali. Ya, kalau baik lagi kalau kita tambah dengan ya satu doa yang diajar oleh Nabi, Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati illa anta wa la haula wa la quwwata illa bik. Ya. Wahai Allah, tidak ada datang kebaikan melainkan kebaikan darimu. Ya. Dan ya tidak ada yang dapat menolak ya keburukan melainkan keburukan daripadamu. Tidak ada ya daya dan upaya melainkan pertolonganmu, ya. Jadi dalam ya doa itu ya artinya apa-apa yang kita rasakan bahawa ia membawa kepada sesuatu gangguan jiwa, fikiran, bila kita baca doa itu ya maka itu sebagai pembatal. Sebagai pembatal dia, ya. Jadi caranya macam itulah, maknanya kita ya berpegang kepada suatu doa. Dan doa itu akan menjadi pembatal suatu keraguan. Ya, atau sesuatu yang mengganggu perasaan dan jiwa kita, ya. Entah apa, nanti saya catatkan lagi macam hari itu, insya-Allah, ya, untuk diamalkan. Tapi yang dulu dah hafal ke belum? Yang diberi dulu tu dah hafal ke belum? Dah catat ke belum? Ya, nanti kita tambah lagi. InsyaAllah dah. Okey. Nanti kita tambah lagi, ya. Yang sehampir, doa tu sehampir dengan doa yang dibagi dulu. Macam doa yang dulu kan, Allahumma la khaira illa khairuka wa la tayra illa tayruka. Dia punya rangkapan macam tu, ya. Yang satu lagi, Allahumma la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yadfa'u sayyiati ya illa anta, ya, wala haula wala quwwata illa billah. Dia punya nada lebih kurang macam tu, ya. Baik, kita teruskan kandungan hadis, ya. Kandungan hadis boleh baca siapa? Silakan. Siapa? Itu kena ingat ceritanya, ya, yang Nabi diperlihatkan besok di akhirat. Tiap-tiap Nabi ni ada dia punya pengikut dia. Sampai ada Nabi seorang pengikut pun ada, ya. Kalau nak tahu, ya. Lagi? Nabi lah yang paling banyak sekali umatnya kalau nak tahu, ya. Lagi? Ya, jadi ini sebagai satu pengajaran. Ya, tak semestinya ya yang dianggap sebagai nabi itu ramai pengikut, atau itulah sebagai satu bukti, ya, sebagai satu bukti kehebatan nabi itu, ya. Tidak, ya. Jadi dalam hal ini ya dikatakan ada nabi yang hanya ya seorang pengikut pun ada. Ya, ada nabi tidak ada bersamanya, pengikut pun ada. Jadi nak menunjukkan bahawa ya, jangan kita kira pendakwah yang ramai dia punya penyokongnya, pengikutnya, ya, itu adalah ya pendakwah yang hebat ya di sisi Allah Taala. Ya, itu belum tentu. Ya. Itu hanya sebagai pandangan orang ya, awam. Ya, demikian. Tapi kualiti di sisi yang benarnya adalah di sisi Allah Ta'ala. Ya, bukan kemuliaan itu dipandang kerana ramainya pengikut.
Itu kena faham. Jadi hadis, cerita berkaitan hadis ini adalah jadikan satu iktibar. Ya. Lagi pemuliaan. Ini kemuliaan yang Allah berikan, ya, ataupun anugerah yang Allah berikan kepada umat Islam, umat Nabi yang salam, ya. Terbukti ada 70,000 umat Nabi yang masuk surga tanpa hisab, ya. Ini yang tersebut dalam hadis yang kita baca. Ya, adakah mereka yang dianggap oleh sahabat-sahabat Nabi, mereka tu yang mati dalam Islam, dilahirkan dalam Islam, mati kecil, ya, dianggap mereka orang yang mati syahid, ya. Jadi hakikatnya semuanya tidak. Jadi dikatakan oleh Nabi ialah kalau nak tahu, mereka tidak berru'yah, mereka tidak berjampi, dan tidak mereka minta dijampikan, dan tidak mereka, ya, menganggap sial kepada sesuatu, ya, dan ke atas Tuhan mereka bertawakal, ya. Cuba tengok ayat hadis 292, muka surat 292 baris yang ketiga hujung, ya. Kita ulang kaji balik. Yang dikatakan 70,000 orang itu baris yang ketiga daripada bawah, ujungnya, humul lazi la yarkuna. Mereka ialah orang-orang yang tidak beruqyah, ya, tidak, ya, berjampi, wala yastarkun, dan tidak mereka minta dijampikan, ya, wala yatatayyarun, dan tidak mereka menganggap sial kepada suatu. Sebab, ya, pahaman kebanyakannya, ya, bila ada sesuatu, ya, dikatakan sebagai satu kesialan. Dilintasi oleh binatang nak berjalan, ya, dalam hati itu, apabila ya, kita punya perjalanan ni dalam hati itu, ya, entah tidak kesampaian, ada malapetaka, ya. Ya. Memang ada macam tu, perasaan-perasaan macam tu ada. Sebab ini adalah perasaan-perasaan yang dibawa zaman jahiliyah lagi, ya. Sebab itu, ya, orang ini tidak ada yatatayyarun. Kalau kita ikutkan, kita tak jadi pergi, artinya kita telah mengikut tatayyarun, ya, tatayyarun itu. Tapi kalau kita langgar saja, itu yang betul, akidah yang betul, ya. Pedulikan, ya, kita tawakal pada Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, dan atas Tuhan mereka bertawakal, ya. Ini adalah yang masuk 70,000, termasuk siapa namanya? Ukasah, yang angkat tangan. Ya Rasulullah, ya, doakanlah aku semoga, ya, aku termasuk golongan itu. Kata si Ukasah. Anta minhum, kata Rasul, engkau daripada mereka, engkau akan masuk ke surga, termasuk dalam kalangan mereka. Jadi 70,000 itu termasuk Ukasah. Ukasah. Jadi ada orang lain minta, ya, kata Rasul, Ukasah dah mendului kamu. Jadi yang kedua yang minta macam Ukasah tak dapat, ya. Jadi cerita kenapa Ukasah ni termasuk orang yang, ya, digolongkan itu, ya. Jadi, ya, amalan Ukasah tu, ya, memang dah terbukti, ya, macam mana hebatnya amalan Ukasah, ya, dan, ya, infak Ukasah macam mana, ya. Jadi Ukasah telah mendahului lebih dahulu. Dan saya nak ulang balik, jangan percaya dengan doa yang dikarang
kata doa ukasah. Siapa nak masuk surga, baca doa ukasah 1, doa ukasah 2, doa ukasah 3. Ada 3 doa ukasah. Panjang-panjang pula tu. Kalau nak carilah Yasin lama-lama. Yasin lama-lama ada tertulis doa ukasah. Fadilat dia, siapa baca doa ni masuk surga tanpa hisap. Tu cantiknya bahasa dia. Masuk surga tanpa hisap siapa baca doa ukasah ni. Padahal orang yang angkat tangan nak minta macam ukasah pun, kata Rasul, ukasah dah mendahului. Ini baca doa ukasah saja. Sedangkan doa ukasah tu tak diriwayatkan pun. Doa ukasah tu orang buat, namakanlah doa ukasah. Itu jangan terpengaruh. Jadi kita yang nak pegang ialah kalau nak masuk 70,000 ini, jangan menjampi, jangan minta dijampikan, jangan bertatayur, iaitu menganggap sial. InsyaAllah tergolong kepada 70,000 ini. Wallahualam. Baik, lagi penjelasan perihal Jadi penjelasan tu adalah menjadi satu ketenteraman para sahabat yang mana mula-mula mereka berfikir, oh ini sudah tentu orang yang baru lahir, dilahirkan dalam Islam. Tentu ni mereka yang mati syahid fisabilillah. Macam itulah. Lagi? Itu maknanya dia dilahirkan dalam keadaan orang tuanya Islam, dia pun Islam, dan dia belum bercampur lagi dengan perbuatan orang-orang jahiliyah. Tapi sebenarnya bukan itu saja. Ini hanya nak menjelaskan cerita hadis tu atau kandungan hadis tu. Tapi hakikatnya kalau dilahirkan mak bapak dia orang bukan Islam, tapi dia dilahirkan dalam kecil, dari waktu dilahirkan dia meninggal, dia pun ahli syurga. Walaupun mak bapaknya dia orang kafir sebab dia belum ditaklifkan lagi, belum ada dosa pahala lagi. Jadi ahli syurga juga. Lagi 297. Ini kena tahulah mana berjihad dalam masalah yang tidak terdapat nas penjelasan. Jadi kalau hal-hal yang demikian itu, kita kena berhati-hati dalam segi beramal. Contohnya kita mengamalkan doa ukasah tadi. Tak tahulah, takkanlah antum semua ni tak jumpa doa ukasah tu, ada jumpa tak? Tak pernah jumpa tak? Sebab Yasin-Yasin yang dulu, sebelum terbit Yasin-Yasin baru, Yasin-Yasin lama dulu, mereka ada telah catatkan sekali. Doa ukasah ni ada jumpa tak pernah? Siapa yang itu Datin tu kaki, yelah, dia kaki baca Yasin. Sebab itu dia ada buku lama, buku baru. dia mungkin kitab-kitab doa dihimpunkan sekali dengan doa-doa ukasah itulah. Tapi yang kebanyakan dulu, dia tidak dipisahkan daripada buku Yasin tu. Dia diletakkan sekali daripada buku Yasin tu. Jadi serasanya tu kalau orang buka Yasin-Yasin yang lama tu, kalau tengok belakang tu, mungkin tak pernah tengok belakang dia. Kita tengok baca Yasin doa dah habis kan, tapi dulu ada diletak. Dia punya doa Arab lah.
Doa Arab, doa 1, ungkasah 1, ungkasah 2, ungkasah 3. Dia ada 3. Pasti panjang doa dia. Dia tak satu tu panjang. Ya. Dia punya Yelah. Memang tak hafal pun. Tapi hanya fadilat dia. Dia kata siapa baca doa ini, dia ditulislah. Ya, fadilatnya siapa baca doa ini akan masuk surga tanpa hisap. Seperti ungkasah. Ini bukan. Jadi tak ada lah. Jadi jangan diamalkan lah. Itu sebab bukan sahih. Sebab itu sendiri pun bukan ungkasah yang baca. Itu hanya orang tulis saja dan menamakan ungkasah. Ini ya, jangan amalkan. Kalau kita nak amalkan yang dalam hadis ni, iaitu jangan menjampi, jangan minta dijampikan. Yelah, ya, kalau doa tu tidak ada kandungan syirik, itu okeylah, doa namanya kan. Tapi kalau kita ambil fadilatnya macam tu salah lah. Ya. Macam kita baca doa berzanji, kan akhir doa tu kita doakan pengarang tu berjanji, amat berjanji. Cuba tengok doa berzanji tu, mesti ada amat berjanji tu, nama pengarang dia. Dia dikarang doa tu untuk doakan dia, macam tu. Ya. Baik, lagi dibolehkan. Dah, ada. Oh, okey. Maknanya kadang dibagi kebebasan. Ya, kebebasan untuk mereka ya membincangkan masalah-masalah itu, kemudian baru diperbetulkan. Itu betul lah. Lagi dibolehkan. Macam cerita hadis tu lah. Oh, mungkin yang Rasul kata ni, ya, orang yang dilahirkan sejak kecil. Oh, mungkin mereka tu yang mati pada jalan Allah. Jadi mereka membicarakan siapa yang 70,000 orang tu. Lepas tu baru Rasul jelaskan. Macam tu lah. Lagi? Jadi isi kandungannya ialah kita apa-apa hal ialah ya kita bertawakal kepada Allah. Ya. Dah cucuk tu, ya tawakallah pada Allah. Ya. Kata lepas cucuk 5 tahun mati. Ya. Tawakallah pada Allah Taala. Ya. Sebab kita nak mengharapkan bukan apa, nak mengharapkan kita sehat. Ya. Tapi ya, kita tidak tahu. Ya, hal itu kita tawakallah pada Allah, serahlah pada Allah. Ya. Lagi terdapat sallallahu alaihi wasallam. Ya, artinya ya doa-doa ni nak pastilah ya. Kalau doa-doa tu ada dari disyariatkan oleh Nabi, jampian yang disyariatkan oleh Nabi, ya tak mengapa. Ya.
Tapi ya, tengoklah buku-buku Melayu, buku-buku Melayu yang berkaitan dengan tradisi orang-orang Melayu, yang mana jampian-jampian itu memanglah jampian yang tidak ada kena-mengena kadang dengan Allah Ta'ala. Melainkan pemujaan-pemujaan itu berbagai-bagai jenama, kemudian ujungnya berkat la ilaha illallah. Ujung sekali berkat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Berkat ujungnya. Tapi awalnya macam-macam lah. Seni kata dia. Ya. Hmm. Dia punya bahasa-bahasa itu kadang bahasa yang dapat kita fahami. Terkadang ada bahasa kuno, macam bahasa Jawa kuno yang kita sendiri pun tidak dapat fahami. Dan itu juga kadang orang amalkan jampian-jampian itu. Jadi yang macam tu janganlah diamalkan. Macam ada satu seni kata tu, paku runduk, paku hina, paku sayarang ku galahkan. Tebu salah ku tanam di tanah yang lembah. Aku salah, aku disembah berkat doa la ilaha illallah. Jadi seni kata tu kan tengok dah atas-atas tu kan. Itu dapat kita fahami. Tapi ujungnya berkat la ilaha illallah. Itu orang-orang dulu jadikan dia sebagai peninding diri lah. Dan berbagai. Itu kita kalau dah tahu tinggalkanlah. Itu sebagai contoh sajalah. Kita tinggalkan. Sebab langsung tidak ada kena-mengena dengan kesempurnaan tawakal ala Allah. Tak ada kena-mengena pun seni kata tu. Itu belum seruan lagi. Hai jin tanah. Jin tanah, jin langit, jin bumi. Atau jembalang tanah, jembalang bumi. Macam-macam lagi seruan tu. Kita tak tahu lagi macam dia punya jampian tu. Yang paling kuat, paling sempurna, tawakal tu ala Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Lagi diharamkan manfaat. Lagi Mason. Kita katakan contohnya 10 orang yang dijamin masuk surga, sahabat Rasul, tak termasuk mukasah. Jadi menunjukkan bahawa mungkin lebih daripada 10 orang. Kan ada diterangkan di sahabat-sahabat Rasul yang dikatakan sebagai dijamin oleh Rasul masuk surga. Ada 10 orang. Tapi tidak termasuk mukasah. Jadi nak menunjukkan bahawa lebih daripada itu mungkin. Seandainya ia mempunyai ciri-ciri yang tidak menjadikan atau menggadaikan dirinya syirik kepada Allah. Jadi besar kemungkinan mereka akan masuk syurga tanpa hisab. Jadi maka dengan itu kita tamatkan kita punya kuliah hari ini. Kita akan sambung akan datang pada hadis yang ke-75, nombor 75.
75 insyaallah, tandakan itu ya. Sedekah Rasulullah. Oke.